Kho siab tiag tiag lawm. Nws ncaj txog thaum yus tseem hluas es coj hluas nkauj mus tom tej teb pob kws no ntshe nws mus nrog hluas nkauj ntais pob kws lauj, ho mus de tej nyuag zaub mos mos li tej no lauj. Ntshe tsam nrog hluas nkauj sib tawb sib tawb pob kws mas cog qig txoog tom tej tiag lawm. Nws puas kho nej siab thiab, tsiab 30 twb los yuav txog. Peb cov me tub me ntxhais, cov nkauj cov nraug, cov phooj cov ywg, cov uas tsis muaj txij muaj nkawm los ntshe nej yuav nco nco txoj kev hluas li kuv thiab. Kuv mas nco tshaj plaws lawm, nco txoj kev hluas mas nco tshav ntuj nrig na. Kuv tseem nco tshaj nim no tsis tau haus ib pas dej li thiab hos. Koj saib cov zaub no los mos mos kawg li, zoo deb noj kawg li lawm. Tej zaub no mas mos mos kawg. Nrog hluas nkauj tuaj, hluas nkauj de ib qho rau hluas nkauj, ntshe nkauj twb de ib qho rau yus thiab, sawv ntxov no ces yus twb coj mus ua noj tom tsev lawm. Cov zaub no ces peb cog xyaw pob kws na, cov tom no yog phaum me os. Tom no yog phaum me na, cov pas tag yog cov phaum loj zog, kuv tseem coj nej mus saib cov uas loj zog na. Nej saib thaj chaw no kho kho siab lawm. Thaj chaw no yus nrog hluas nkauj tuaj de zaub ces es kawm tso ntawm no tiag. Es kawm tso no ces los nrog hluas nkauj nyob hais kwv txhiaj ua si no ib pliag ces mam mus tsev thiab. Ob tsob ntoo no ces kho siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Es kuv coj nej los saib li no, peb yuav mus saib dob zaub los puag tod na. Peb taug txoj kev no mus, txoj kev no mus yuav puag tod na. Es caum kuv thiab cov phooj cov ywg, nim tsis muaj tsi thaij nej saib, nim thaij tej no xwb los txhob xav li cas na. Ntawm no yog ib co taum, cov taum tob tas hlav zaws li no, tsis ntev no ces yuav tau noj lawm. Taum mos tiag tiag. Peb saib ib qho me ntsis, ib qho ib qho me ntsis na. Ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej mus saib ntau tsav ntau yam peb kev ua noj ua haus nyob rau lub zos Thoob Nas Mis na. Kho siab tiag, pom tej no, pom tej no mas kho siab kawg li lawm. Pom tej pob kws mos mos li no, nco txog yus tej me qub kev nkauj kev nraug yav thaum ub, ces nim tsis txawj hluas li os, tsuas muaj txawj laus xwb os lawm. Yus yim laus yim phem dab tuag, yim laus yim nka yim yuag, yeej tsis muaj qhov yuav zoo nkauj zoo nraug li luag tej li. Luag tej nim muaj txiag nplua nuj, tej nim tsis txom nyem li yus lawm. Nej tsis puas txom nyem na, cas kuv txom nyem ua luaj es kuv twb tsis pom qab muab kuv txoj sia mus txog rau qhov twg, twb tsis pom qab mus nyob qhov twg, tus kwv tus tij los kuv tsis muaj, tus nkauj muam yawm yij los kuv tsis nrog luag muaj. Kuv los ua ntsuag poob qab nrag rau teb chaws no xwb os, tsis muaj txheeb muaj ze, tsis muaj kwv muaj tij li, tu siab kawg ib tsoom phooj ywg. Sim neej no ib tsoom me kwv tij phooj ywg, tsoom tij tsoom viv, tsoom niam cov txiv, cov nkauj cov muam, sim neej no nej niam los nyob muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij os, nim tsis kho nej siab es ib lub xyoo tshiab 30 los yuav txog, ntshe nej nim tsis nyuaj siab li kuv ib tsoom phooj ywg. Zoo li kuv ces tsis muaj kwv muaj tij os, tsis muaj vig muaj ncaus, tsis muaj nkauj muaj muam li, los nyob rooj teb no tsis muaj ib tug kwv tug tij es noj tsiab peb caug yuav noj li cas. Yog yuav kaw qhov rooj nkaum hauv tsev los xyov yog mus nyob puag tom tej ntug zos, nyob tom tej ntug zoov tej os, ua ntxoov tes ntsia hluas tej os ib tsoom phooj ywg. Kho siab tiag tiag os, nej noj peb caug no ces noj phwj kuv thiab nawb. Seb taum tawg paj zom zaws tiag, tej no ces yuav tau noj tiag lauj. Taum twb tawg tawg paj zoo no ces twb yuav txi os. Tawg paj zom zaws no rau puag pem os. No yog kuv poj niam li os. Muaj cov zaub nyob hauv no thiab tab sis fab. Cov zaub no nyob seb na, zaub tawg paj daj vog li no, zaub laus lawm, zaub laus. Ib txhia tsis muaj noj ces tuaj de na. Tuaj txog ces cia li nug tias qhaub nplej cov zaub nyob twg na no ces de luaj xwb mas lawm. Qhaub nplej yaj cov zaub na no ces de luaj xwb mas los. Ces poj niam hais tias yuav ua ib nyuag qhov no thiab, tsam ib pliag yog tiv dua toj ces cov no ho tsis tau noj thiab no ces yuav ib qho no tseb ib qho ntawm no na, kom lwm hnub ho tau noj thiab. Cov no loj tuaj ces cov tiv tag lawm thiaj tau cov no los noj. Ua kua dab hlau ko ntse kawg yom. Ntawm no ces yog taw roob Kaub Xab na. Lub Kaub Xab nyob puag tim no lawm, lub pob tsuas loj tim no yog Kaub Xab na. Ces ua teb zaub li no xwb tiag, nyob teb chaws no tsis pom qab khwv nyiaj ces ua teb zaub no coj mus muag tau cas yuav ntawd pauv ntsev pua kua txob noj xwb os, peb txom txom nyem na tsoom phooj ywg. Yog nej pom kuv qhaub nplej yaj daim khiv no lawm no ces nej pab caum kuv thiab os. Cov zaub no coj mus pauv mov noj thiab pauv kua txob pauv ntsev noj xwb na, txom txom nyem kawg li os lawm. Paub tias zoo no xwb, thaum peb ua nas nrog nas los thawj thiab, kuv ua siab mus thawj thiab, kuv tsis los ua neeg li os.